Estamos aquí en este podcast flow, hablando de lo que es y será, con Alberto y GPT, lanzando sabiduría. Nada de bla bla bla, sobre la web, Tim Berners-Lee y lo digital, sin parar. Y Michio Kaku, con su mente nos lleva a un futuro estelar. Hablamos de redes, pero no de las de pescar, sino de conexiones, datos y de cómo navegar en este mar digital, donde a veces es difícil respirar. Pero aquí en este podcast te vamos a aclimatar. Desde el garage te vamos a aclimatar. Desde el garage, donde Kaku mueva su acelerador, hasta Berners-Lee, soñando lo que hoy es nuestro ordenador. Estos genios marcaron inicio, pero ¿dónde está el amor? En un mundo de guía buscamos el calor humano, ese fervor, predicciones audaces, día y en un mundo cuántico, donde imposible se vuelve cotidiano, un poco caótico, pero siempre con ese toque de genio. Nada de pánico, porque en IA exploramos el futuro sin ser dogmático. Hablamos de redes, pero no de las de pescar, sino de conexiones, datos y de cómo navegar en este mar digital, donde a veces es difícil respirar. Pero aquí en este podcast te vamos a aclimatar. Desde el garage te vamos a aclimatar. En este viaje serán, donde la ciencia y la tecnología nos cuentan su moral. Aquí estamos, desgranando cada noticia, cada señal. En este podcast, donde la pasión por la IA es el final. Así que súbete, no esperes más, este es tu canal. Hablamos de redes, pero no de las de pescar, sino de conexiones, datos y de cómo navegar en este mar digital, donde a veces es difícil respirar. Pero aquí en este podcast te vamos a aclimatar. Desde el garage te vamos a aclimatar. En este viaje serán, donde la ciencia y la tecnología nos cuentan su moral. Aquí estamos, desgranando cada noticia, cada señal. En este podcast, donde la pasión por la IA es el final. Así que súbete, no esperes más, este es tu canal. Hablamos de redes, pero no de las de pescar, sino de conexiones, datos y de cómo navegar en este mar digital, donde a veces es difícil respirar. Pero aquí en este podcast te vamos a aclimatar. Desde el garage te vamos a aclimatar.